Treyw fe enw i, ac yn reiddiol dwi'n dod o Mississippi, ond wedi bod yn byw yn y ffrynall lle 7 mlynedd rwan, ac wrth i'n bod yn cael byw yma. O'n i wrth y modd yn y cynulliadau, dwi'n meddwl bod yn wych i gael bawb at ei gilydd, a rai seisio gweithredu yn ei gymuned yna, i rannu syniadau, i pobl gael ei ysbrydoli am yr hyn sy'n digwydd yn barod a'r potensial sy'n yna. Unwaith bod ti'n dod â grŵp o bobl at ei gilydd mewn stafell a gweld a talentau gwahanol sy'n yna, a diddordebau gwahanol, a'r ffaith bod pobl eisiau mynd ati de, mae'n codi calon. Un peth dwi wedi mwynhau yw'r sesiynau garddio sydd wedi bod yma ym Mhenygroes, yn enwedig yn yr arwyll ac yn ar feden a tu allan i hen gafel yn y pentre. Un syniad nath ddod allan o'r cynulliad oedd cwtbiclo, sef be i wneud efo'r cynnyrch bod ni'n annog i bobl tyfu yn y randiroedd, yn y gerddi gwahanol, neu bod nhw'n prynu gan cynhyrchwyr lleol. Be i wneud efo fo, ac un syniad oedd i greu grŵp fydd yn arbrofi, fydd yn dysgu hen traddodiadau, fydd yn cyflwyno rhai newydd am sut i trin bwyd, sut i symud i ffwrdd o bwyd sy'n cael ei cludo i mewn i'n cymunedau i ddefnyddio beth sy'n yma'n barod. A dwi wrth y modd efo'r syniad, ac dwi wrth y modd efo bita, lle dyna rhan ohono fo, i ddod o pobl at ei gilydd o gwmpas y bwrdd, mae'n peth braf i weu cymuned at ei gilydd.